Helo a chroeso i'r fideo byr hwn. Dr Hanes Sams ydw i a dwi'n ddarlithydd yn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe. Dwi wedi paratoi'r fideo hwn yn arbennig i'r rheini ohonoch chi sy'n astudio y tŵr gan Gwenlyn Parry. Ymhlith y cwestiynau mwyaf heriol y gall arolwr i gofyn i chi am y tŵr, yma cwestiynau yn berthynas y ddrama a Theatr yr Abswrd. Nod y fideo hwn yw esbonio'n gryno iawn yr hyn yw Theatr yr Abswrd. Byddwn ni hefyd yn ystyried pam oedd rai dramodwyr wedi teimlo'r angen i droi at y math hwn o theatr, cyn ystyried yn fras i ba raddau mae'r term dramodydd abswrdaidd yn addas i ddisgrifio Gwenlyn Parry. Pe bawn ni'n gofyn i chi nawr i fynd ati i esbonio hanfodion drama dda, rwy'n siŵr y byddech chi'n dadle bod angen plot cryf, bod angen cymeriadau y gallwch chi gredu ynddyn nhw, bod angen iaith naturioledd a bod angen dechrau, canol a diwedd. Ond fel y gwelwch chi yn y sleid nesaf, dyw dramâu abswrdaidd ddim yn dilyn y confensiwn hwnnw. Mae dramâu Theatr yr Abswrd yn mynd yn groes i'r hyn rydyn ni wedi ddisgwyl mewn drama draddodiadol yn aml iawn. Yn aml mae'r iaith yn ymddangos yn ddisens. Mae'r cymeriadau'n fwy o deipiau neu ystrydebau na chymeriadau sy'n hawdd i uniaethu â nhw. Ac mae symbolaeth yn rhan greiddiol o'r dramâu gan fod dramodwyr yr abswrd wedi colli ffydd mewn iaith. Ac yn wahanol i'r ddrama glasurol, nid oes gan nifer o ddramâu abswrdaidd ddechrau, canol a diwedd pendant. Ystyriwch ddiweddglo'r tŵr er enghraifft. A allwn ni fod yn hollol sicr mai dyna'r diwedd. Os rhywbeth, mae awgrym bod y ddrama ar fi'n dechrau eto, a bod y cylch dieflig yma'r cymeriadau yma yn gaeth ynddo fe yn parhau. Dyma ddyfyniad defnyddiol arall i chi a gallech chi fod yn cyfeirio ato fe yn eich arholiad llafar, gan Martin Estlin, y gŵr oedd yn gyfrifol am greu'r term The Theatr of the Absurd. Yn y dyfyniad hwn, mae Martin Estlin yn crynhoi nifer o'r pethau rydyn ni wedi bod yn ei trafod hyd yn hyn. Pryd ddechreuodd y math hwn o theatr felly? Yn ôl Martin Estlin, fe ddechreuodd y math hwn o theatr ar ddiwedd y 50au a dechrau'r 60au. Cymhelliad nifer o ddramodwyr dros droi at Theatr yr Abswrd oedd clywed am erchyllderau'r ail ryfel byd. I ddramodwyr Theatr yr Abswrd doedd confensiynau'r theatr glasurol oedd yn dibynnu'n drwm ar iaith a'r blot resymegol ddim yn medru cludo baich yr hyn oedd ganddyn nhw i ddweud. Roedd angen math arall o theatr arnyn nhw i adlewyrchu emosiwn a meddylfryd nifer o ddramodwyr y byd gorllewinol wedi'r ail ryfel byd. Dyna sut a datblygodd yr hyn rydyn ni nawr yn ei alw'n Theatr yr Abswrd. Fel y nododd J.L. Stein, enw arall a fyddai'n creu argraff ar yr arholwyr, adwaith nihilaidd i'r erchyllderau diweddar, y siambrau nwy a bomiau niwclear ryfel oedd Theatr yr Abswrd. Cymhelliad dramodwyr Theatr yr Abswrd felly oedd dychryn y genulleidfa trwy gynnig drych iddi, a'i gorfodi i wynebu sefyllfa anobeithiol y byd. Nawr eich bod chi'n deall yn fras yr hyn yw Theatr yr Abswrd, beth am i chi fynd ati i ystyried i ba raddau mae diffiniadau Martin Estlin a J.L. Stein o'r hyn yw Theatr yr Abswrd yn ffitio Gwenlyn Parry. Yn sicr mae modd gweld olion dylanwad Theatr yr Abswrd ar y ddrama hon. Ystyriwch i ddibyniaeth ar symbolaeth er enghraifft, ar iaith sydd weithiau'n troi'n ddisens, neu'r cymeriadau di-enw sy'n cynrychioli neb a phawb ar yr un pryd.
Ond, efallai mai cywirach fydde dadle bod Gwenlyn Parry yn defnyddio rhai o ddylanwadau Theatr yr Abswrd a chreu abswrdiaeth Cymreig, fel y mae William Lewis yn ei nodi yn y dyfyniad ar y sleid. Yr hyn a wnaeth Gwenlyn Parry oedd mabwysiadu rhai o elfennau gweledol Theatr yr Abswrd mwyn rhoi cyffro dramatig i'w dramâu. Ydych chi'n cytuno? Nawr eich bod chi'n deall beth yw Theatr yr Abswrd, beth am roi cynnig ar ateb y cwestiynau sydd ar y sleid nawr? Gobeithio bod y fideo hwn wedi bod o gymorth i chi. Cofiwch ddilyn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe ar y cyfryngau cymdeithasol am newyddion diweddara am adnoddau defnyddiol i chi ac am wybodaeth am ddiwrnodau adolygu neu ddiwrnodau agored. Diolch yn fawr i chi.